ไม่เห็นอีก เดี๋ยวเสียงดัง ไปนั่งนู่นค่ะ ไม่ต้องมาตรงนี้ อู้กับจำเหงาอยู่ค่ะ Haiˉ, Laˇ hu yaˇ, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ haiˬ Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw ไลฟ์สด te a ve le, oˇ paˇ awˬ le. เพจ le, haiˬ Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo ve เพจ awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te tawˆ a ve mehˍ le. Teˇ peuˬ sheˍ mehˍ le. Chehˇ tawˆ a shaˍ, maˇ heˆ k'o shu maˇ mawˬ le. Mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le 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 g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ. Ok le. Paw na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ le. Teˇ hkui laꞈ shawˍ cawˬ naˍ a shehˍ le awˬ leh meuˇ k'o. Kaˇ daꞈ laˇ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ le naˍ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ Laˇ huˍ miˉ chaw a ciˉ maˍ k'oˆ laˇ leh le, laiˉ g'aˇ teˇ na laˇ leh le. Chi teˇ hkui awˬ ไลฟ์สด te leh maˍ laˇ te chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ Laˇ huˍ miˉ chaw a ciˉ maˍ k'oˆ laˇ leh le, laiˉ g'aˇ teˇ na laˇ leh le. Chi teˇ hkui awˬ ไลฟ์สด te leh maˍ laˇ te chehˇ ve mehˍ le. Loꞈ laˇ piˇ sheˍ le, teˇ hkui taˍ hawˇ a le. Teˇ hkui taˍ hawˇ a le, loꞈ laˇ piˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ pawˆ mawˇ hawˇ ve mehˍ le. Laˇ huˍ miˉ chaw hawˇ ve mehˍ le, loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ le. A muˬ laꞈ shawˍ cawˬ naˍ sheˍ le, awˬ leh meuˇ k'o le. Awˬ leh meuˇ k'o laꞈ shawˍ cawˬ naˍ sheˍ le. Lawˬ nyi a teˇ yoˬ le. Awˬ ha mawˬ daꞈ laˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ k'o kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, kaˇ daꞈ ceˇ le, kaˇ daꞈ ceˇ. Maˇ kaˇ k'o maˇ kaˇ k'oˆ laˇ mehˍ. Le, ngaˬ yaˇ uiˍ coˇ liꞈ hkawˇ hpaw e ve, coˇ teˇ maˬ liꞈ hkawˇ hpaw. Liꞈ hkawˇ kaꞈ hpaw na leh te k'ai a le, liꞈ hkawˇ kaꞈ le. Laˇ huˍ miˉ chaw heuˆ gaˇ ve haˉ loꞈ la mehˍ teˇ g'aˇ le le le, Laˇ huˍ miˉ chaw le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ pfuhˇ tuˬ tuˬ ve le, hk'awꞈ caˇ htaˇ k'o pfuhˇ tuˬ ve le. Hpu kuˉ pi kaꞈ cawˬ ve le, Laˇ huˍ ve hpu kuˉ pi mehˍ le. Hpu kuˉ pi daꞈ k'o hpu baꞈ chehˇ puiˉ a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu kuˉ pi maˇ daꞈ k'o hpu baꞈ tawˆ e puiˉ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hpu kuˉ pi leuˆ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve naˉ le. Hk'aˬ hk'e te leuˆ k'o, neˇ hui geh awˬ hpu baꞈ maˇ g'a tawˆ e tuˬ, hpu baꞈ loꞈ la tuˬ le. Hpu baꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti g'a daꞈ ve mehˍ le, hpu baꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ. Ngaˬ yaˇ ciˉ heh leh te a. Loꞈ la oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu taˇ nyi le awˬ g'aˇ tcuhˉ piˇ laˇ. Teˇ ha g'aˇ gaˬ laˇ k'o taˍ hawˉ k'ai ve yoˬ le. Teˇ ha g'aˇ 92 g'aˇ gaˬ awˬ lawn, 92 g'aˇ loꞈ la awˬ lawn mehˍ. Haꞈ lu diˬ jaˇ neˬ. Laˇ huˍ yaˇ mehˍ haꞈ lu diˬ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. OK, 103 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le, teˇ pawˆ lehˬ taˍ hawˉ a yoˬ mehˍ le. Miˉ chaw awˬ lawn teˇ suhˍ hawˉ tuˬ ve lehˬ chi teˇ la yoˬ le, chi teˇ la yoˬ le. Laˇ huˍ miˉ chaw le, Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, Saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ baˬ paˇ awˬ g'a mawˬ ceˇ, awˬ hk'aw paˇ awˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le ceˇ le. Awˬ baˬ paˇ awˬ nyi a shaˍ le, awˬ baˬ paˇ awˬ le. Awˬ baˬ paˇ awˬ lawˉ nyi a shaˍ le. Chi ve lehˬ le, awˬ caˆ pfuhˇ tuˬ ve cawˬ ve mehˍ le. G'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ kaꞈ le awˬ viˆ hk'a biˇ ve mehˍ le. Laˇ huˍ ve hkaˆ paˍ hk'a biˇ keu a ve le. Chi le g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ kaꞈ le awˬ caˆ k'o le, shaˍ guiˬ te a ve le, shaˍ guiˬ le awˬ caˆ le chi le. Awˬ caˆ chi le, neˇ hui awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma uiˍ ve mvuh ve aꞈ te g'a ve mehˍ le. Mvuh ve chaw k'o a ciˉ zuhˬ lehˬ te le, ngaˬ hk'e le maˇ mvuh ve chaw k'o e, a ciˉ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ a le. Hk'e te pfuhˇ ve le chi le. Awˬ hawˉ hk'ai maˇ mawˬ daꞈ, awˬ hawˉ pfuhˇ a ve maˇ mawˬ daꞈ law neˬ. A ciˉ zuhˬ a haˍ le. Ngaˬ htawˇ iˉ cawˬ leh awˬ le yuˬ le. Mawˬ leh a, maˇ mawˬ le. Chi ve meh ความกว้าง k'ai ve law le, กล้อง k'awꞈ pa k'o hk'aˬ hk'e hehˉ le. Teˇ paˉ k'awꞈ cawˬ a k'o, hk'aˬ hk'e hehˉ le. Oˉ k'oˍ hk'e hk'aw k'ai laˇ. Oˇ, maˇ hpehꞈ law le, hk'e paˇ awˬ kaꞈ le. Cawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Awˬ hk'e le, hk'e ce g'a naˍ le, nyi a haˍ le. Chi yoˬ le, chi hk'e te pfuhˇ ve le, pfuhˇ ve k'o le, chi hk'e te pfuhˇ ve le. Awˬ caˆ le, chi hk'e te pfuhˇ ve. Chi ve awˬ meh liꞈ ma ehˉ le, meh liꞈ ma ehˉ teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ awˬ pon yoˬ le. Meh liꞈ ma maˇ heˆ kaꞈ, Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ kaꞈ hk'a biˇ keu a ve le chi k'o le. Awˬ caˆ cawˬ ve le. Awˬ baˬ hpawˇ nyi poˬ le, teˇ pawˆ lehˬ awˬ hk'aw hpawˇ k'awꞈ nyi a shaˍ le. Chi ve awˬ tiˉ tuˬ te a ve le, tiˉ a ve le chi le. Hk'e te hpaw ve mehˍ. Chi le awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ le, le chi nyi le. Hpu baꞈ keu kuiˬ kaꞈ maˇ jaˇ le, hpu baꞈ keu kuiˬ kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Hpu baꞈ keu kuiˬ maˇ jaˇ le. Chi le, sawˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le, awˬ hk'aw paˇ awˬ le sawˉ le, hpu baꞈ lehˉ keu k'o, maˇ g'a ci tawˆ e tuˬ naˉ le, hpu baꞈ lehˉ keu g'a ve le. Hpu baꞈ lehˉ keu tuˬ kaꞈ te a ve le chi le. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve neˬ, hpu guˉ piˇ awˬ le, Laˇ huˍ ve awˬ. Chi le, hpu baꞈ keu kuiˬ le, sawˉ cawˬ a ve le, awˬ hk'aw sawˉ cawˬ a ve le. Te leh le, baꞈ teˇ hpaˍ keu kuiˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Baꞈ le, ngaˬ yehˇ โทรศัพท์ yuˬ a nyi, hk'e le โทรศัพท์ keu g'a ve le. Hk'aˬ hui cawˬ ve le k'oˆ k'o le, โทรศัพท์ keu g'a ve le. โทรศัพท์ keu g'a ve le. Chi le โทรศัพท์ keu g'a ve mehˍ le. โทรศัพท์ le chi le โทรศัพท์, โทรศัพท์ keu kaꞈ g'a ve le, hpu baꞈ kaꞈ keu g'a maˇ jaˇ le, nyi sheˍ le, laiˉ ช่อง cawˬ ve le yawˇ le. Heˍ le โทรศัพท์ kaꞈ keu pfuhˇ g'a ve le. Chi le โทรศัพท์ keu pfuhˇ g'a ve mehˍ le, nyi sheˍ mehˍ le. โทรศัพท์ keu peuˬ k'o le, chi hk'e te tiˉ ve le, chi le tiˉ tuˬ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Tawˆ a ve daꞈ jaˇ mehˍ, chi teˇ pfuhˇ tawˆ a ve daꞈ jaˇ law le, chi kiˇ k'ai ve naˉ le. Hk'e te keu ve le. Ka toˇ e hpehꞈ le, pfuhˇ toˇ e hpehꞈ le, awˬ caˆ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ caˆ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chi le daꞈ jaˇ mehˍ, chi ve awˬ caˆ kaꞈ cawˬ ve le daꞈ jaˇ le. Chi ve heuˆ gaˇ ve law k'o le, chi teˇ maˬ heuˆ gaˇ ve law k'o le, teˇ te bvuhꞈ le, teˇ le, teˇ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma le k'oˆ k'o le, awˬ hpfuhˇ 390 baꞈ mehˍ le. Chi ve awˬ caˆ cawˬ ve teˇ maˬ le, 390 baꞈ le. Chi ve awˬ miˉ chaw ehˉ hpehꞈ ve le, hpu guˉ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ htaˇ k'o le, hk'e te pfuhˇ ve le, heˍ le, awˬ shehˍ ma ciˉ maˇ mvuh law le. Hk'e te pfuhˇ ve le. Hk'e te pfuhˇ ve le. Chi ve hpu guˉ piˇ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ doˆ g'a sheˍ le, chaw awˬ hk'aw le. Hk'e te leh awˬ โทรศัพท์ kaꞈ keu doˆ g'a ve le. Chi ve le, naˍ baꞈ teˇ mehˍ le, chaw le awˬ lawˉ teˇ. Heuˆ gaˇ ve chaw k'o teˇ te bvuhꞈ a le, teˇ le, 390 baꞈ mehˍ le. Teˇ te bvuhꞈ mehˍ le. Hk'e te leh, kehˬ ปลายทาง maˇ cawˬ mehˍ le, ngaˬ ve chaw awˬ lawn k'o ปลายทาง te k'o le, soˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ lawˬ le, hk'e k'o ngaˬ ปลายทาง maˇ te a le. ปลายทาง maˇ te a mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a laˇ sheˍ le. Chi le, chaw teˇ le heuˆ gaˇ ve chaw law k'o le, chaw หมายเลข 1 นะคะ ให้พิมพ์คำว่า 1 มานะคะ รหัส 1 นะคะ อันนี้เป็นรหัส 1 นะคะ คนที่อยากได้กระเป๋าลายนี้นะคะ ให้พิมพ์มา 1 นะคะ ราคา 390 บาทนะคะ อันนี้มีสายหนังด้วยนะคะ เป็นลายลาหู่นะคะ แล้วก็ข้างในใส่อะไรได้บ้างนะคะ ใส่โทรศัพท์ ใส่เงินได้ค่ะ มีซิปด้วยนะคะ มีหลายชั้นค่ะ ใส่บัตรได้ด้วยนะคะ มีช่องใส่บัตรด้วย Chi le, chi ve heuˆ gaˇ ve chaw law k'o le, chaw หมายเลข le, yawˇ ve รหัส te mehˍ le chi teˇ maˬ le te le. Chi le awˬ shiˉ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Tawˇ a ve daꞈ jaˇ le kiˉ le. ประณีตนะคะ เรียบร้อยสวยงามค่ะ Chi teˇ maˬ le, chi หมายเลขรหัส 1 นะคะ รหัส te le chi le. Chi teˇ รุ่น le te mehˍ le, shehˆ รุ่น hk'e cawˬ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ le maˍ laˇ tuˬ ve awˇ yaꞈ law le, awˇ yaꞈ hk'e cawˬ ve mehˍ le. Chi le awˬ lawˉ teˇ yaꞈ law k'o te mehˍ le, te g'a k'oˆ bvuhꞈ laˇ ve le chi ve heuˆ gaˇ k'o le. รหัส 1 นะคะ ตัวนี้รหัส 1 นะคะ โอเค teˇ maˬ hpaˍ k'ai-o le, teˇ maˬ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. Miˉ chaw k'awꞈ nyi le, teˇ pawˆ miˉ chaw le guˇ piˇ nyi awˬ k'o. Chi teˇ yaꞈ k'awꞈ nyi le. Chi ve kaꞈ guˇ piˇ yoˬ le, chi ve awˬ สีชมพู le, awˬ peu-eˬ mehˍ le. Chi ve kaꞈ ปิดเสียงสิคะลูก Awˬ peu-eˬ yoˬ le, chi ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ le naˍ le. Hpeuꞈ a nyi shaˍ le teˇ maˬ, chi teˇ maˬ hpeuꞈ haˍ law le teˇ maˬ hpeuꞈ a le. Hk'e a haˍ le awˬ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ le chi le. Chi ve 1550 baꞈ mehˍ le chi teˇ yaꞈ le, sawˇ cawˬ ve le chi le. Hpeuꞈ a haˍ le hpeuꞈ a haˍ. Nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le law laˇ sheˍ. Hk'aˬ paˆ awˬ hpeuꞈ ve leh hpeuꞈ kaꞈ hpeuꞈ haˍ jaˇ law. Tiˉ daꞈ jaˇ leh, cawˬ paˆ awˬ lawn le. Awˬ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ le, chi teˇ suhˍ ceh hpeuꞈ maˍ laˇ ve mehˍ le, awˬ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve a. Teˇ yaꞈ ve teˇ suhˍ teˇ suhˍ ceh hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Chi ve awˬ 250 baꞈ mehˍ le, chi teˇ yaꞈ le, sawˇ cawˬ ve le, chi le sawˇ le. Chi nyi sheˍ le. Sawˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ k'o, awˬ hk'aw kaꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ peu daꞈ le, oˇ ve htaꞈ. Sheˍ le awˬ hk'aw kaꞈ le, sawˇ cawˬ ve le, hpu baꞈ leh keu kuiˬ, laiˉ chawˇ cawˬ ve le, hpu baꞈ keu kuiˬ le. Sawˇ teˇ yaꞈ ve le, chi hpu baꞈ leh keu g'a ve le, chi awˬ hk'aw le. Baꞈ kaꞈ keu g'a ve mehˍ le, baꞈ kaꞈ le chi le, baꞈ keu tuˬ ve kaꞈ laiˉ chawˇ le chi le. Mawˬ laˇ, mawˬ laˇ, baꞈ keu tuˬ ve laiˉ chawˇ le. Chi ve awˬ หมายเลข 2 mehˍ le, รหัส 2. Cawˬ paˆ kaꞈ nyi sheˍ le. Sheˍ le. Doˆ kuiˬ peh jaˇ le, awˬ hk'aw toˉ hk'a shuˍ ehˍ la ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve saˍ laꞈ ma nawˬ ve hpu guˇ piˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve a ciˉ maˍ laˇ k'oˆ laˇ ve le, chi hk'e ve yoˬ le chi le. Hpu baꞈ leh kaꞈ keu g'a, baꞈ kaꞈ keu g'a ve le. Hpu baꞈ kaꞈ laiˉ hpawˇ keu g'a heꞈ ve naˉ le chaw le. Doˆ dawˬ maˇ jaˇ le. Hk'e te leh chi ve awˬ sawˇ laꞈ, sawˇ tiˉ ve le. Daꞈ puiˉ nehˉ jaˇ mehˍ lehˬ, le chi sawˇ ka tuˬ ve kaꞈ awˬ jaˍ lo ehˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le. Chi awˬ รหัส หมายเลข 2 นะคะ chi ve teˇ yaꞈ k'o le หมายเลข 2 le. Awˬ hpfuhˇ teˇ maˬ ve 250 baꞈ ceh mehˍ le, chi ve law k'o le 250 baꞈ le. Chi le, laiˉ siˉ cawˬ ve mehˍ le, laiˉ siˉ cawˬ ve le, aˬ teˇ hkui teˇ siˉ peuˬ teˇ siˉ maˍ laˇ le a. Laiˉ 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 cawˬ ve le, chi teˇ maˬ le heˆ le. Chi teˇ luˇ k'o หมายเลข 1 le. Heuˆ gaˇ ve chaw law k'o capture leh le Messenger hpawˇ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi หมายเลข 2 นะคะ รหัส 2 นะคะ รุ่นนี้เป็นรหัส 2 capture sheˍ leh le, siˉ nawˬ heuˆ gaˇ ve laiˉ le, maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ yaˇ teˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ taˇ nyi le, laiˉ maˍ laˇ haˍ le, chi teˇ moˍ ve laiˉ le. Chi รหัส 2 นะคะ รหัส 2 nyi le. Aˬ ma aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ k'o siˉ le. Chi hkaˆ paˍ yoˬ le, nyi ehˍ daꞈ jaˇ le, chi teˇ laiˉ kaꞈ le. Capture mehˍ le, heuˆ gaˇ ve chaw law k'o le, awˬ ha htawꞈ a ve le, ngaˬ ไลฟ์สด te a ve awˬ ha htawꞈ a ve, awˬ ha teˇ pawˆ k'awꞈ htawꞈ leh ngaˬ Messenger hpawˇ feu laˇ le. รหัส 2 te bvuhꞈ a le, chi teˇ luˇ k'o รหัส 2 le. Chi teˇ siˉ hpaˍ k'ai le, teˇ siˉ k'awꞈ nyi a shaˍ le. Chi awˬ hpa naˆ eˍ ve mehˍ le, hpa naˆ eˍ ve le, laiˉ chi hk'e yoˬ le chi le. Chi teˇ luˇ 250 baꞈ mehˍ le chi le, hk'a shuˍ eˍ ve le, oˇ tiˉ tuˬ ve aꞈ hk'aˆ ve le, tiˉ ve aꞈ. Chi ve awˬ sawˇ keu a ve mehˍ le, yaꞈ sheh htaˇ maˍ laˇ ve hk'e le le, awˬ hk'aw paˇ awˬ toˆ k'o hk'a shuˍ eˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ jaˇ awˬ sawˇ laꞈ sheh keu a ve k'oˆ ceh le chi le. Chi teˇ siˉ le, chi awˬ รหัส 2 mehˍ le. Heuˆ gaˇ ve siˉ le, nawˬ ha htawꞈ leh ngaˬ ve Messenger hpawˇ le feu laˇ hpehꞈ ve le. Guˇ piˇ hk'aw keu tuˬ ve hpu baꞈ maˇ cawˬ k'o g'a ca ve le. Yaꞈ hk'aˇ guˇ piˇ daꞈ k'o hpu baꞈ kaꞈ laˬ puiˉ a ce, chehˇ puiˉ a ce le. Chi le รหัส 2 le, naˆ eˍ ve mehˍ le, chi สีดำ le, สีดำ k'oˆ a le chi le, hpa naˆ eˍ ve le, awˬ kaˬ le awˬ ve le. Hehꞈ teˇ maˬ k'awꞈ nyi le. Awˬ hk'aw ve kaꞈ maˍ laˇ oˬ, saˍ laꞈ ma oˬ. Saˍ laꞈ ma a tcuhˉ chi hiˉ nehˇ ve maˇ cawˬ laˇ laˇ, chi hiˉ nehˇ tehꞈ tehꞈ maˇ cawˬ le, chi le. Chi สีฟ้า mehˍ le, chi teˇ maˬ สีฟ้า k'oˆ a le, สีฟ้า le. 250 baˬ le, chi ve le สีฟ้า le. รหัส 2 mehˍ le, chi สีฟ้า le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ hk'aw maˍ laˇ-oˬ le, chi teˇ lonˉ le 250 baˬ le. Chi teˇ maˬ สีฟ้า le. Heuˆ gaˇ ve law k'o le รหัส chi teˇ maˬ k'o nyiˇ le, nyiˇ te heˍ leh สี awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. A hpehꞈ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ a heˆ k'o, awˬ tehˬ laˇ la ma. Chi teˇ maˬ k'o สีชมพู le, สีชมพู le, สีชมพู mehˍ le, สีชมพู le. Awˬ peu-eˬ le, chi teˇ maˬ awˬ peu-eˬ le. Chi kaꞈ รหัส 2 mehˍ le, awˬ peu-eˬ mehˍ. มีค่าส่งนะคะ ค่าส่ง chi guˇ piˍ chi hk'e le ve law k'o le, ส่วนภูมิภาค k'o 40 baˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ law k'o le 50 baˬ taˍ ve law mehˍ. Yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ saˍ laˇ ve le, awˬ mehˍ kaꞈ maˇ g'a le, suˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law le. 40 50 hk'e taˍ ve law mehˍ le, suˍ hpfuhˇ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ suˍ jaw-e leh guˇ piˍ chi le, suˍ hpfuhˇ hkeu liˇ suˍ ve le. Yaꞈ nyi feu laˇ k'o shawˉ pawˍ k'o g'a ve oˇ hk'e ve naˉ le, teˇ nyi ceh teˇ ve naˉ le. Chi teˇ yanˇ สีชมพู le 250 baˬ le. Hpehꞈ-oˬ. Teˇ siˉ k'awꞈ yuˬ-e k'o, teˇ siˉ k'awꞈ yuˬ chaw paˇ ve teˇ yuˬ-e k'o chaw paˇ ve. Hk'aˆ siˍ ma, hk'aˆ siˍ ma. Eˬ, chi la-e nuˇ kaˇ daꞈ. Awˬ chi teˇ la-e, chi ve. Eˬ le, chi k'o aˬ hkaˍ leh Laˇ huˍ pawˇ daꞈ ve mehˍ le. Aˬ hkaˍ leh Laˇ huˍ pawˇ daꞈ ve le. Chaw ve k'o aˬ hkaˍ ve la-e paˍ k'o le, awˬ kaˍ lehˬ ve k'o Laˇ huˍ le. Chi awˬ kaˍ lehˬ ve Laˇ huˍ le. 250 baˬ ceh ve mehˍ le, chi kaꞈ le chaw aˬ hkaˍ leh Laˇ huˍ pawˇ daꞈ ve le. Teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ vaˇ. เปลี่ยนสีมาเรื่อยๆ Awˬ chi teˇ la kaꞈ yuˬ vaˇ-e. อันนี้ไปแล้วเมื่อกี้ ลายนี้ ลายนี้ Chi teˇ la. Awˬ nyi a yuˬ nawˬ laꞈ sheh paˇ-oˬ ve e, chi haˉ yuˬ taˆ. Ceˬ le, laiˬ laiˉ maˬ cawˬ ve le. Laiˬ hk'a suˉ-e ve, chi ve a ตัวอย่าง maˍ laˇ ve hk'a suˉ-e heuˆ gaˇ k'o le แคปเจอร์ leh ส่ง laꞈ le chaw รหัส 2, รหัส 2 teˇ lonˉ mehˍ le. Teˇ maˇ k'awꞈ yuˬ, k'awꞈ yuˬ, k'awꞈ yuˬ. Chi ve law k'o le Laˇ huˍ nyiˇ ma ve le, Laˇ huˍ nyiˇ ma ve le. Nyiˇ ehˍ ve le, chi teˇ maˬ Laˇ huˍ nyiˇ ma ve le la-e le. Chi kaꞈ 250 baˬ yoˬ le, chi รหัส 2 นะคะ รหัส nyiˇ moˍ teˇ moˍ ve mehˍ le chaw le. Nyiˇ ehˍ ve le, chi kaꞈ 250 baˬ ceh ve mehˍ. Chi teˇ maˬ k'awꞈ e. Chi kaꞈ teˇ yanˇ yoˬ le. Laiˬ peh jaˇ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ tawˇ maˇ g'a la yoˬ le. แคปเจอร์ leh k'oˆ laˇ ve mehˆ k'o ngaˬ kaꞈ tawˇ maˇ g'a la yoˬ le. Laiˬ le, yaꞈ hk'aˇ chi รหัส 2 mehˍ le nyiˇ le. Chi tawˆ ve a se a nyi สีฟ้า le, chi teˇ maˬ สีฟ้า le. Awˬ hk'aw ve kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-o le, chi teˇ leh k'awꞈ ve. Eˬ le, chi ve kaꞈ le daꞈ jaˇ le. Chi kaꞈ 250 baˬ le, chi teˇ lonˉ le. G'a pa hehˉ le. Flash ดีกว่านะคะ ค่าส่งถูกกว่าใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใช้บริการ Flash Kerry hk'aˆ jaˇ law le, heˍ le. Chi teˇ lai mehˍ le. Chi kaꞈ 250 baˬ ceh ve mehˍ le. Heh ngaˬ yaˇ haˉ yuˬ yaꞈ. Maˇ jaˇ leh yaꞈ puiˉ oˇ pawˆ teˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ vaꞈ yoˬ k'o, chi maˇ heˆ chi ve awˬ tawˆ ve a se kaꞈ. Teˇ yanˇ ve hk'aˬ nyiˇ maˬ maˇ cawˬ le, teˇ lai ve a, shehˆ suhˍ awˇ suhˍ hk'e ceh cawˬ ve mehˍ le. Chi teˇ lonˉ poˬ law le, haˉ k'awꞈ g'awˇ keu, haˉ k'awꞈ g'awˇ keu chi teˇ lonˉ. Oˇ teˇ lonˉ k'awꞈ yuˬ a le. Eˬ, chaw paˇ teˇ maˬ k'awꞈ g'awˇ keu le. Teˇ pawˆ. A nyi hk'awꞈ mehˆ k'oˆ laˇ ka. Teˇ pawˆ chi teˇ lonˉ mehˍ le, chi ve 290 baˬ le, chi ve chi ve a hk'aˆ ve law le. Chi le, chi ve 290 baˬ mehˍ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ k'o, teˇ hkui sheˍ le awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Cawˬ maˇ ve aˬ ma maˇ heˆ le. Baꞈ kaꞈ keu g'a ve le, chi le baꞈ keu g'a tehꞈ tehꞈ ve mehˍ le. ไม่ได้ทำมาไว้หลอกๆ เนาะ ใช้ได้จริง Baꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ keu g'a ve le, teˇ chawˇ le le le. Chi awˬ hk'aw paˇ-oˬ ve mehˍ le. Chi le, awˬ hk'aw paˇ-oˬ ve le. Hpu baꞈ kaꞈ laiˉ kaꞈ keu g'a, teˇ kaꞈ nyiˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ awˇ kaꞈ keu g'a ve le. Chaw paˆ k'o baꞈ keu g'a ve le, baꞈ le ce le. Chi heˆ ve maˇ tawˉ le chaw, guˇ piˇ a tcuhˉ uiˍ lehˬ ve, uiˍ jaˇ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o baꞈ kaꞈ g'a keu ve le, guˇ piˇ chaw. Hpu baꞈ kaꞈ g'a keu ve le, awˬ baꞈ lehˉ kaꞈ keu g'a ve le ce le, 10 cawˬ ve le. Ce le. Chi teˇ maˬ le. Chi ve chi teˇ lai mehˍ chi รหัส 3 นะคะ รหัส 3 le, chi teˇ รุ่น k'o le, 290 baꞈ mehˍ le, chi teˇ รุ่น k'o le. Chi ve chi chaw teˇ tuˬ cawˬ ve le ce le, chi hk'e k'ai ve naˉ. Hpaw k'o le hk'e le, hk'e le. Ce le. Hk'e k'ai ve mehˍ le ce le. Hk'e k'o hk'e te hoˆ ve le. Yehˇ sha jaˇ le. Chi teˇ lai le. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ve a k'awꞈ nyi laˇ, oˇ ve รหัส 1 mehˍ le, oˇ ve le a sheh htaˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ ve teˇ maˬ nyi a ce. Awˬ g'uˇ suhˍ ve maˇ heˆ, a sheh htaˇ ngaˬ teˇ maˬ g'awˇ lawˉ. Awˬ chi hpui a ve, hpui a ve hk'aˬ k'ai le, awˬ chi awˬ caˆ cawˬ ve. Awˬ chi paˆ lo. Chi laˇ, chi laˇ awˬ g'uˇ suhˍ ve teˇ maˬ le, chi kaꞈ laiˉ lai cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ lai maˇ maˍ laˇ nawˇ le ngaˬ le. Chi ve kaꞈ 390 baꞈ mehˍ le, chi awˬ caˆ cawˬ ve le, pfuhˇ g'a ve le. Chi awˬ รหัส 1 นะคะ รุ่นนี้คือรหัส 1 นะคะ Awˬ caˆ pfuhˇ tuˬ cawˬ ve le chi le, oˇ teˇ maˬ k'awꞈ yaꞈ laiˉ lai cawˬ ve. Haˉ yuˬ a chaw teˇ maˬ teˇ maˬ, oˇ teˇ lai k'oˆ ma. Oˇ teˇ maˬ e. Chi le, chi hk'e kaꞈ cawˬ ve le. Chi awˬ รหัส 1 le, awˬ lawˉ teˇ maˬ le, chi le. Miˇ chaw le. Chi teˇ shiˉ kaꞈ cawˬ ve le chi le. คลาสสิก jaˇ mehˍ le, คลาสสิก jaˇ. Le laiˉ shiˉ cawˬ ve le. Capture leh, capture leh fuiˍ laꞈ mehˍ le, Messenger hk'aw mehˆ k'o ngaˬ kaꞈ tawˇ maˇ g'a le, shiˉ pehꞈ jaˇ leh. Le, chi teˇ lai le chi kaꞈ le. Chi awˬ caˆ cawˬ ve teˇ moˍ le, 390 le, awˬ caˆ cawˬ ve teˇ moˍ le. A ciˉ uiˍ puiˉ ve naˉ le. Haˉ yuˬ ehˉ chaw. Heˍ le. Chi ve awˬ chi hk'e ve yoˬ le, awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e ve le. Awˬ caˆ cawˬ ve le chi teˇ maˬ. Chi le. Chi teˇ moˍ poˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Chi teˇ moˍ ve shiˉ k'awꞈ nyi a haˍ le. Chi ve 290 ve le, hpu kuˉ pi yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ maˍ laˇ meuˍ ve le chi รหัส 1 2 3 le, รหัส 3 นะคะ นี่ รหัส 3 นะคะ นี่เป็นสีฟ้าผสมสี หลายสีนะคะ colorful สี laiˉ yaꞈ cawˬ ve le chi le. ค่าส่งน่าจะเริ่มต้นที่ 35 เนาะ ไม่กว่าแม่ค้า ขาดทุน la tuˬ law le yaꞈ nyi, suhˍ a nyi k'o le. Chi le, 290 baꞈ mehˍ le, 290 baꞈ le chi teˇ suhˍ ve a le. Chi teˇ shiˍ le chi รหัส 3 le, 3 le, 3. 290 baꞈ le, teˇ shiˉ k'awꞈ pa teˇ maˬ teˇ maˬ. K'oˆ paˇ peuˬ, k'oˆ paˇ peuˬ. Chi naˆ eˍ ve le, naˆ eˍ ve le, naˆ eˍ ve. Laˇ huˍ nyiˉ สีชมพู ceˇ le. Chi naˆ eˍ ve teˇ maˬ le, lai chi le. Chi kaꞈ laiˉ siˉ ve naˉ le ce. Awˬ viˉ maˇ shuˍ daꞈ ve le, laiˉ lai cawˬ ve mehˍ le. Haˉ k'awꞈ yuˬ ngaˬ yaˇ. Chi teˇ lai daꞈ jaˇ. Chi teˇ lai daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ le chi teˇ lai le. 290 baꞈ le chi ve le. Teˇ maˬ aˉ hpoꞈ k'oˍ suhˍ le, Laˇ huˍ aˉ hpoꞈ k'oˍ suhˍ. เก๋ไก๋นะคะ ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน Teˇ yaꞈ ve aꞈ hk'aˬ nyiˇ suhˍ maˇ te a law le, teˇ yaꞈ ve aꞈ shehˆ suhˍ awˇ suhˍ ceh teˇ te a ve le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ nyi kaꞈ feu k'ai peuˬ le. Hui gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ saˍ laꞈ mehˍ le, chi cawˬ a ve naˉ le. Chi teˇ shiˍ k'o yaꞈ sheh htaˇ yehˇ chehˇ ve teˇ maˬ hk'e le ve le, chi le. สีน้ำเงิน le taˍ daꞈ ve le le chi kaꞈ le. Le, chi kaꞈ laiˉ seˉ ve le chi teˇ yaꞈ le. 290 baˬ mehˍ le chi teˇ suhˍ ve aꞈ. Hk'e le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ shuˍ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ. Laˇ huˍ hkaˆ paˍ mehˆ suhˍ k'oˆ ve le chi le. Heh, oˇ a k'awꞈ yuˬ peuˬ nyi teˇ maˬ teˇ maˬ. Chi teˇ lai kaꞈ daꞈ jaˇ le chi le. Daꞈ jaˇ. Yehˇ kaꞈ yehˇ sha jaˇ, uiˍ jaˇ, leuˉ kaꞈ maˇ heˆ, i jaˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Baꞈ kaꞈ doˆ g'a le, hpu kaꞈ hk'a dehꞈ keu g'a ve le. Yehˇ sha jaˇ le. Hk'e k'o lai kaꞈ hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ keu a ve le. Lai hk'a peu-eˬ keu a ve. Lai kaꞈ hk'a peu-eˬ keu. Aˉ poꞈ kaꞈ shaˍ hpehꞈ ve le, ngaˬ tawˇ a ve. Aˉ poꞈ kaꞈ chi nyi le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˇ a ve le. Lai chi hk'e ma teˇ cawˬ lawˬ le, yaꞈ puiˉ chaw le. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ gaˇ k'o le, ngaˬ ve Facebook profile hpawˇ ca nyi a nyi le hk'e te leh, awˬ ha sehˆ veu laˇ leh le, sehˆ veu laˇ leh ngaˬ Messenger hpawˇ feu laˇ le, maˇ heˆ k'o yuˬ keu hpiˆ la law le, aˉ nyi kaꞈ mawˇ hawˍ กำแพงเพชร ve awˬ nyi ma teˇ g'aˇ ve, yawˇ kaꞈ ngaˇ suhˍ shaˍ ve le. Yuˬ keu hpiˆ ve law le, yawˇ k'oˆ leh, sehˆ maˍ heuˆ a ve, sehˆ maˍ heuˆ a k'oˆ ve chaw nyiˇ maˍ keu laˇ ve law ceˇ. Nyiˇ maˍ heuˆ a k'oˆ ve chaw sehˆ maˍ feu laˇ ve law ceˇ le, lai maˇ shuˍ daꞈ leh le, maˇ jaˇ leh le, awˬ ha hk'a dehꞈ htawꞈ leh feu laˇ le. Shaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ, miˉ chaw cawˬ sheˍ mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ miˉ chaw k'awꞈ maˍ laˇ le. Miˉ chaw le. Miˉ chaw le, teˇ pawˆ lehˬ miˉ chaw k'awꞈ nyi a le, miˉ chaw le. Chi yoˬ le miˉ chaw le. Yes, I can send USA. I can send USA. Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ suhˍ laˇ g'a-o mehˍ, chi miˉ chaw le. Miˉ chaw le, chi ngaˬ pfuhˇ a mawˬ ve miˉ chaw le, chi teˇ maˬ ngaˬ mawˇ mehˍ le. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve le, chi ve kaꞈ 390 baꞈ le, miˉ chaw teˇ suhˍ ve aꞈ 390 baꞈ. Chi kaꞈ awˬ caˆ tzuhˆ g'a ve mehˍ le. Neˉ hui awˬ to uiˍ ve mvuh ve hk'aˇ suh awˬ naˉ le awˬ caˆ tzuhˆ g'a ve le. Awˬ caˆ tzuhˆ g'a ve le. Teˇ hk'e sheˍ le, lai maˍ laˇ le. Chi ve awˬ รหัส 4 นะคะ รหัส 4 Hello รหัส 4 le. Chi ve kaꞈ awˬ caˆ, awˬ caˆ hk'e te pfuhˇ g'a ve le, chi le, chi le. Awˬ caˆ, กล้อง kaꞈ แนวนอน g'awˬ tanˇ sheˍ leh แนวตั้ง k'awꞈ tanˇ maˇ g'a le le, chi kaꞈ hk'e te pfuhˇ g'a ve le. Miˉ chaw le, chi miˉ chaw le. Hk'e te pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ hawˉ k'awꞈ maˍ laˇ. Awˬ hawˉ k'awꞈ nyi le, awˬ hawˉ nyi le, mehˆ hpfuhˇ taˇ nyi jaw le. Miˉ chaw, miˉ chaw nyi le. Heˍ le, hk'e te pfuhˇ ve le. Chi miˉ chaw yoˬ le, chi ve hk'e te pfuhˇ ve le. Awˬ caˆ tzuhˆ g'a ve mehˍ le. Awˬ caˆ tzuhˆ g'a ve le, miˉ chaw k'awꞈ nyi sheˍ le. Chi hk'e te pfuhˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ le hk'e te pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Guˇ piˇ kaꞈ k'awꞈ ka shaˍ ngaˬ yaˇ guˇ piˇ yuˬ a chi. Chi teˇ maˬ, chi le. Hk'aˬ ma daꞈ le le nyi sheˍ le. Chi guˇ piˇ le teˇ ceh le. Awˬ ceh yuˬ k'o 650 baꞈ le, awˬ ceh yuˬ k'o le 650 baꞈ le yawˇ laˇ ve le awˬ ceh yuˬ k'o. Guˇ piˇ le chi le. Yehˇ tuˬ ve le. Hpu baꞈ hpaw yehˇ ve le. Chi hk'e te pfuhˇ ve le, chi teˇ สไตล์ naˉ le chi. A ciˉ hku na e lehˬ te pfuhˇ k'o hk'e paˆ k'awꞈ te pfuhˇ ve naˉ le. Le, teˇ paˆ awˬ chaw ka kaꞈ hpehꞈ ve le, mehˆ kaꞈ chaw hk'aw doˆ pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, doˆ g'a ve mehˍ le. Hk'e te set le. Miˉ chaw, miˉ chaw cawˬ k'o guˇ piˇ kaꞈ g'a cawˬ ve le, guˇ piˇ cawˬ k'o miˉ chaw g'a cawˬ ve le, teˇ set ve 650 baꞈ mehˍ le. Hpu baꞈ, hpu baꞈ keu pfuhˇ tuˬ ve naˉ le. Miˉ chaw chi aˬ ma ma doˆ g'a le k'oˆ k'o le, hpu guˉ piˇ chi kaꞈ doˆ g'a ve mehˍ le. Miˉ chaw uiˍ a ve mehˍ, chi hiˉ nehˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Hpu guˉ piˇ doˆ loꞈ e oˬ le, co hk'aw le, heˍ le awˬ hk'aw le, hpu guˉ piˇ doˆ oˬ le. Teˇ pawˆ โทรศัพท์ k'awꞈ doˆ a shaˍ le. โทรศัพท์ kaꞈ doˆ g'a ve mehˍ le. Mawˬ chehˇ a le naˍ, mawˬ chehˇ a laˇ. A mawˬ le naˍ, mawˬ laˇ. ลูกเห็นอยู่ไหม ทำไมนี่บอกว่าขัดข้อง ฮะ อ๋อ ก็แม่ให้ขาดนั่นแหละ ข้างล่างอะ Awˬ hawˉ mawˬ piˇ te leh awˬ hawˉ maˍ laˇ ve le. Chi le, hpu guˉ piˇ keu keu awˬ kaꞈ le, โทรศัพท์ kaꞈ keu g'a sheˍ le. โทรศัพท์ keu kaꞈ doˆ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ heˍ le, chi le nyiˇ yaꞈ shehˆ yaꞈ. Mawˬ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Chi le doˆ g'a ve le, laiˉ yaꞈ doˆ g'a ve. Miˉ chaw uiˍ jaˇ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ, i jaˇ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ le, mawˇ doˆ g'a lawꞈ ve naˉ le. Hpu guˉ piˇ doˆ g'a le, โทรศัพท์ doˆ g'a, hpawˇ duiˬ kaꞈ cuˇ lehˬ doˆ g'a sheˍ le. Meuˇ guiˬ nyiˉ teˇ g'uiˬ le, a cuˇ lehˬ doˆ g'a sheˍ le. Le, chi ve yawˇ ve awˬ ceh. Heˍ le. Guˉ piˇ doˆ le teˇ maˬ, nyiˇ maˬ toˇ doˆ maˇ g'a le, teˇ maˬ doˆ g'a ve le. Awˬ shehˍ ma maˇ mawˬ kaꞈ miˉ chaw nyi le, miˉ chaw maˍ laˇ ve le, awˬ shehˍ ma awˬ mawˬ bvuhˆ hehˉ le, miˉ chaw. Chi awˬ รหัส 4 นะคะ chi ve le, capture leh sho la mehˍ le. Hk'aˬ hk'e taw daꞈ ve kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ gaˇ ve le, awˬ laiˍ le, awˬ viˆ le, awˬ viˆ. OK, chaw paˉ k'awꞈ nyi haꞈ le. Teˇ hkui sheˍ. Heˍ le. Awˬ viˆ chi hk'e ve mehˍ le. Heˍ le. Awˬ caˆ le chaw le. Haˉ vuiˬ laˇ mehˍ, Laˇ huˍ ma cawˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ k'o pfuhˇ tuˇ tuˬ ve. Heˍ le, awˬ hk'aw le. โทรศัพท์ doˆ g'a le. Hpu guˉ piˇ doˆ g'a le. ทรง kaꞈ hk'a dehꞈ te a ve mehˍ le, ทรง kaꞈ daꞈ jaˇ le. Heuˆ hpehꞈ ve yoˬ, haˉ yuˬ laˇ. Chaw รหัส 4 teˇ moˍ le, lai k'awꞈ nyi shaˍ le, teˇ pawˆ lai le. Hk'aˬ teˇ yaꞈ heuˆ gaˇ k'o capture leh, suhˍ feu laˇ hpehꞈ ve le. Chaw aˉ moˍ k'oˍ suhˍ teˇ lai mehˍ le, aˉ hpoꞈ k'oˍ suhˍ le, aˉ hpoꞈ k'oˍ suhˍ le. Teˇ kuˬ huˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, Messenger hpawˇ capture laˇ leh a ciˉ feu laˬ laˇ le, maˇ heˆ k'o maˇ jaˇ leh tawˇ maˇ g'a le, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Mawˇ la awˬ leh luˇ e puiˉ jaˇ lawˬ le. Chi teˇ lai le. Chi ve aˉ hpoꞈ k'oˍ suhˍ le, aˉ hpoꞈ k'oˍ suhˍ te a ve le. กระเป๋านี่นะคะ ใบละ 390 บาทนะคะ แต่ถ้าเอาเป็นเซ็ตนะคะ กระเป๋าตังค์ yawˇ ve awˬ ceh aˉ moˍ k'oˍ suhˍ aˉ hpehꞈ-oˬ. เอาที่มันมีอันเนี้ย อะไรเนี่ย aˉ moˍ k'oˍ suhˍ. นู่นนู่นนู่น กระเป๋าตังค์อ่ะ เออ เนี่ย Chi yawˇ ve awˬ ceh le chi le. Chi awˬ teˇ ceh yoˬ le. Chi awˬ teˇ ceh mehˍ le, yawˇ ve awˬ ceh le teˇ geh yehˇ tuˬ ve naˉ le. Chi awˬ hpu guˉ piˇ le, chi nyiˇ maˬ ve aꞈ 650 baꞈ mehˍ le, nyiˇ maˬ ve aꞈ le 650 baꞈ. เซตนี้นะคะ 650 บาทนะคะ รวมกระเป๋า แล้วก็กระเป๋าตังค์ด้วยนะคะ กระเป๋าตังค์นี่ใช้ได้จริงนะคะ ใส่เงินได้หลายช่อง แล้วก็มีซิปใส่เหรียญ แล้วก็มีที่ใส่บัตรด้วยนะคะ Baꞈ kaꞈ keu g'a ve le. Maˇ mawˬ sheˍ daꞈ jaˇ sheˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Maˇ mawˬ sheˍ laˇ, maˇ mawˬ heˍ le, maˇ mawˬ heˍ le. Chi aˉ moˍ k'oˍ suhˍ le, chi teˇ set le. Chi yawˇ ve yawˇ awˬ ceh mehˍ le. Chi aˉ moˍ k'oˍ suhˍ awˬ ha le, capture leh feu laˇ hpehꞈ ve le, capture leh โทรศัพท์ hk'aw naˉ. Capture sheˍ leh ngaˬ ve Messenger hpawˇ feu laꞈ mehˍ le, รหัส 4 le, chi teˇ ceh ve a le. Daꞈ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui pfuhˇ a laˇ k'o leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ daꞈ jaˇ heˉ le. Ngaˬ ceh nyi a nyi kaꞈ daꞈ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chehˇ laˇ k'o lehˬ daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le. Laꞈ shawˍ te piˇ daꞈ kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, nyiˇ maˬ ve a le 650 baꞈ ceh tiˉ mehˍ le nyi sheˍ le. Teˇ ceh heuˆ k'o le, teˇ ceh k'o le. Awˬ hk'e chi aˉ moꞈ k'oˍ suhˍ le. Heh le, maˇ mvuhˇ miˬ paˆ kaꞈ feu laˇ g'a le heuˆ maˇ k'o le. Heh ngaˬ yaˇ chi teˇ ceh yuˬ taˆ, teˇ ceh hpaˍ k'ai-oˬ mehˍ le. Chi teˇ ceh chi yawˇ ve awˬ ceh maˇ heˆ oˇ ve law. ไม่ใช่ลาย ลาย chi teˇ maˬ ve ngaˬ yaˇ ไม่ใช่ นี่ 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 ที่เป็นลายอะ Maˇ heˆ maˇ heˆ, ไม่ใช่ อีกอัน ลายหนึ่ง Hk'e chi yuˬ-a. Chi le chi teˇ ceh le chi ve yawˇ ve awˬ ceh yoˬ le. Chi le yawˇ ve awˬ ceh mehˍ le. Awˬ ceh cawˬ ve le, aˬ ma kaꞈ awˬ ceh cawˬ ve le. Chi nyiˇ maˬ ve 650 baꞈ le, 650 baꞈ le. Daꞈ jaˇ mehˍ le, awˬ paˇ kaꞈ nyi tcuh laˇ le, cheꞈ le. Cheꞈ le. Mehˆ a mawˬ daꞈ le naˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ mawˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, mawˇ kaꞈ maˇ mawˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ ceh mehˍ le. Chi teˇ ceh mehˍ laˇ, teˇ ceh mehˍ laˇ. Awˬ ceh g'a te yehˇ ve le, chi yoˬ ma teˇ ceh te-a ve le, chi teˇ set le. Teˇ set ve 650 baꞈ le, le chi teˇ set le. Nyiˇ maˬ g'a ve le, kuˉ pi chaw chaw miˇ chaw hk'aw keu g'a ve le, โทรศัพท์ kaꞈ keu g'a sheˍ mehˍ le. A yaˇ teˇ maˬ k'awꞈ hpawˇ, teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ-a. เอากระเป๋าอะไรมาเป็นเซตๆ อะ Chi teˇ lai cawˬ ve, ไม่ใช่ Chi k'o chi teˇ ceh yoˬ le, chi le. Chi teˇ ceh mehˍ le. Chi k'o chi teˇ ceh mehˍ le. Chi yawˇ ve yawˇ chi yoˬ k'o chi ve. Chi le chi teˇ ceh le, awˬ ceh cawˬ ve le. Hpu kuˉ pi chi chaw hk'aw keu g'a ve mehˍ le, keu g'a ve le. Chi teˇ ceh le, 650 baꞈ ceh mehˍ le, teˇ ceh ve a le. Awˬ ceh te yuˬ k'o le. Capture leh feu laˇ hpehꞈ-aw le, Messenger hk'aw le. Teˇ maˬ teˇ ceh k'awꞈ nyi k'ai ha. Eˬ le, hk'e te leh chi teˇ ceh le. Chi k'o chi teˇ ceh yoˬ le, chi k'o chi teˇ ceh le. Saˍ hpehꞈ ve mehˍ, chi kaꞈ daꞈ jaˇ, cheꞈ cheꞈ daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ pfuhˇ-a ve kaꞈ shu k'ehˆ yuˬ-a laˇ ve le teˇ maˬ. Chi ve yoˬ le, ngaˬ yehˇ-a ve le, ngaˬ pfuhˇ chehˇ-a mawˬ ve le. Chi teˇ ceh mehˍ le. Teˇ ceh ve 650 baꞈ ceh mehˍ, 650 baꞈ. Yawˇ maˇ g'a-oˬ le, chi pawˆ jaˇ-oˬ ve mehˍ le, 650 baꞈ chi awˬ tehˬ tehˬ k'o, shu hawˉ k'o le ngaˬ kehˉ kaꞈ hk'aˆ mehˍ le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ mehˍ chi ma maˇ heuˆ le. Heˍ le, 650 baꞈ ceh ve mehˍ le, teˇ ceh ve le, teˇ ceh ve le. Saˍ hpehꞈ ve yoˬ le, saˍ hpehꞈ ve le, teˇ g'aˇ le le chi teˇ ceh le. Awˬ ha htawꞈ leh feu laˇ mehˍ, maˇ heˆ k'o ngaˬ maˇ tawˆ g'a le, maˇ jaˇ leh le, lai maˇ jaˇ leh. Heˍ le, chi teˇ ceh le. Chaw maˇ heˆ ve awˬ, chaw nyiˇ awˬ kaꞈ lehˬ awˬ chi hk'e cawˬ ve. Hpehꞈ-oˬ, chi teˇ ceh nyi. Maˇ heˆ, chaw jaˇ awˬ hk'e ve law. Awˬ ceh cawˬ ve le, chi teˇ lai mehˍ le. Eˬ, maˇ heˆ heˆ. Yaˇ kaꞈ maˇ nyi puiˉ law. Eˬ, chi le. Chi teˇ ceh le. Chi teˇ ceh le. Awˬ paˇ kaꞈ nyi sheˍ le, brush teˇ kaꞈ leh awˬ g'euˆ ba ba k'ai law le. Chaiꞈ la dawˇ leh le. Tiˉ tuˬ kaꞈ cawˬ ve, awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ le chaw le. Chi hk'e te ve yehˇ ve yoˬ le chi le. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ haˉ yuˬ laˇ. Caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ k'o pfuhˇ tuˇ hpu baꞈ lehˉ keu pfuhˇ tuˇ ve le. Buiˇ guiˬ nyiˉ kaꞈ keu g'a le, peuˬ kaˆ kaꞈ keu g'a, hpu guˉ piˇ kaꞈ keu g'a, โทรศัพท์ kaꞈ keu g'a ve mehˍ le chi le. Awˬ suhˍ g'a ve le chi le. Awˬ caˆ le awˬ suhˍ le chi teˇ ceh le. Chi ve, chi ve, chi ve, chi ve, chi ve, chi ve. Chi k'o chi teˇ ceh le. Chi teˇ ku kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le. Siˉ daꞈ jaˇ le, siˉ nyi kehˬ daꞈ jaˇ le. Teˇ ku ve hkawꞈ haˉ 50 baꞈ ceh ve mehˍ le, nyiˇ suhˍ ve le, nyiˇ suhˍ g'a ve le. Awˬ hk'aw hk'a shuˍ yehˇ g'a ve le. Poˬ le, lai chi hk'e ma e teˇ cawˬ ve law le. Heˍ le, awˬ hk'aw kaꞈ teˇ peuˬ k'awꞈ maˍ la le, chi sawˇ sawˇ le. Hpu baꞈ keu kuiˬ daꞈ jaˇ le. Oˇ ve baꞈ kaꞈ keu g'a heꞈ ve le. มีช่องใส่บัตรด้วยนะคะ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve mehˍ le, ช่องใส่บัตร kaꞈ. Pawˆ ve daꞈ jaˇ le, sheˍ le, kehˬ daꞈ jaˇ le. Haꞈ lu diˬ jaˇ le. Hpu guˉ piˇ le daꞈ jaˇ mehˍ. Naˇ behꞈ teˇ. Lai cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ le, hk'e k'o heuˆ gaˇ ve chaw law k'o le, capture leh le, hui laˇ hpehꞈ ve le, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ ve profile awˬ hk'aw ca nyi yuˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hkaˇ paˍ te a ve daꞈ jaˇ mehˍ kiˉ le, maˇ ca pfuhˇ tawˆ la le. Nawˬ hui leh htuˉ ti leh, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ a le, maˇ ca si cuˇ a suh, si cuˇ a suh le, si cuˇ k'oˆ laˇ e, oˇ ve a suh maˇ ca k'ai k'o le, maˇ ca tawˆ la mehˍ le che le. Cawˬ hawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le, awˬ hawˆ k'awꞈ maˍ laˇ le. Hk'e te pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Aˉ poꞈ chi ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˆ a ve le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˆ a ve, hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ kaꞈ cawˬ ve le. Hpu guˉ piˇ โทรศัพท์ keu pfuhˇ g'a ve le, chi ve kaꞈ le. Chi ve k'o awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ le, awˬ caˆ le. Nawˬ hui pfuhˇ laˇ k'o ngaˬ pfuhˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui g'a pfuhˇ k'o lehˬ daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le. Daꞈ jaˇ mehˍ, haˉ yuˬ la le, laiˉ siˉ cawˬ ve le, haˉ yuˬ la le. Oˇ teˇ siˉ yuˬ a nyi nyi ve e. Chi teˇ siˉ kaꞈ daꞈ jaˇ le, oˇ teˇ siˉ kaꞈ yuˬ, oˇ teˇ siˉ kaꞈ le. Oˇ ve k'oˆ ma oˇ ve. Le, siˉ le, siˉ daꞈ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ maˬ shu maˇ heuˆ law k'o ngaˬ g'a yehˇ heˆ le. Chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ le, ngaˬ dawˇ cawˇ ve le, siˉ laiˉ yaꞈ cawˬ leh. Chi le, chi kaꞈ le hk'e ve mehˍ le. Hk'e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga nyi laˇ ve, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve, heuˆ gaˇ k'o le Messenger hpawˇ htaˆ laˬ laˇ le, lawˬ hkawˇ ve mehˍ maˇ jaˇ leh, ngaˬ hk'e leuˆ kaꞈ leuˆ e puiˉ jaˇ le, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga nyi laˇ chehˇ ve le. Maˇ heuˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, heuˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, leuˉ leh kaꞈ awˬ bon k'awꞈ uiˍ ve le. Hpu kuˉ piˇ le, chi ngaˬ kaꞈ ngaˬ yehˇ chehˇ awˬ ve le, chi teˇ maˬ k'o le. Yehˇ awˬ ve naˉ le, chi teˇ maˬ ngaˬ ve Laˇ huˍ ma tehˬ tehˬ yoˬ le. Laˇ huˍ ma tehˬ tehˬ ve mehˍ le. Hk'e ceh yawˇ bon jaˇ teˇ g'aˇ le le.